Eyo mido agbefie na eʋedukɔ. Miame kee agɔa dom. Enye miawo vi, miawo zumekplɔtɔ, miawo dɔtsɔvi nugloze gomaɖa. Eye aɖago ɖe eʋedukɔa dzi. Eyo mitsɔ mɔnukpɔkpɔ ya do agbefie na míaƒe eʋemetsitsiawo, míaƒe ʋehumegãwo, míaƒe tɔbokɔgãwo kple míaƒe nɔbokɔgãwo. Etrɔnuawo kple amedzroxɔsetɔwo hã. Míedo gbe na mi. Egbe ya do mi la menye gbe vɔ̃ o. Eke eʋedukɔ nyɔ eƒe agbefie yi ko dom míele be míawo hã míagaɖo ŋku nu ɖeka eve aɖewo dzi na mía nɔeawo agasrɔ̃ nu ɖeka eve aɖewo le emía nɔewo gbɔ. Míakpɔ mɔnukpɔkpɔ ya ada akpe ne Eʋenyigba TV ebe woawoe edɔ nyui wɔm. Etsatsam ele tokɔtokɔwo me, edukɔ ƒe dzogoewo katã dzi ebe yewoahe nyateƒe kple nufiame kple mɔfiame ena míawo katã. Eyo míayi dzi nu ka tae egbea mele eya ƒe alã dzi ɖo? Mele eya ƒe alã dzi egbea be maƒo nu aɖe aku ɖe edrɔ̃e kuku kple eƒe gɔmeɖeɖe ŋu ene míawo katã. Eyo nu kae nye edrɔ̃e? Drɔ̃e alo drɔ̃e. Ɣeaɖewoɣia nugɔmeɖeɖe ku ɖe nya ɖeka ŋu sugbɔ alo gɔmeɖeɖe ne nya ɖeka esugbɔ tso akpa yi ke nèsi alo akpa yi ke nèkpɔe to. Ne wobe drɔ̃ea, ŋegbea ƒe akpa ɖe fia be woawɔ nane dzɔdzɔe alo woagblɔ nya aɖe dzɔdzɔe alo woaɖe nane fia dzɔdzɔe. Drɔ̃e kukua yi ke fia be nukpɔkpɔ le gbɔgbɔme ƒe akpa dzi ku ɖe dzɔdzɔenyenye ŋu alo nàku drɔ̃e alo akpɔ nane yi ke dzɔ va yi, adzɔ alo dzɔ gbɔna eŋuti. Ta edrɔ̃e kukua ye nye nu ma. Le ɣeaɖewoɣia, míekuna drɔ̃e eye míedina be woaɖe edrɔ̃e mawo egɔme na mí. Evɔa nu yi ke va dzɔna nye be masɔmasɔ alo egɔmemasemase alo gbɔgbɔ yi ke nana be aɖe edrɔ̃e ma gɔmea meva nɔna míawo katã si o ta ɣeaɖewoɣia beble va vana eme. Drɔ̃e kukua ɖeko taflatse ɖeko sɔ kple afakaka elabe nu yi ke adzɔ etsɔ yi va yi alo nu yi ke adzɔ etsɔ yi ke gbɔna edzena le wò drɔ̃e me. Ele ale be le gbɔgbɔme ƒe akpa dzia, ne èmlɔ anyia, le ga yi ke ezã do ŋutɔa, mía tɔgbui gblɔna be ezã do ame nu kpe se eyi ke wò ememe Mawu alo yi ke nye wò luʋɔ alo wò gbɔgbɔ yi ke le wò mea dona go va ɖina tsa va dona go gota Mawu. Eyi ke wò eme Mawua, eyina va ɖena nu yiwo katã yi ke wòle wò me kpɔ le ŋkekea me. Eɖena edzi alo ekɔ wɔna akɔnta na gota Mawu. Ke gota Mawu tsɔna eƒe aɖaseɖiɖi kple eƒe enu yiwo yi ke wòakɔ ada akpe nɛa atsɔ nɛ. Eyae nye edrɔ̃e míekuna. Ta ɣeaɖewoɣia, ne wò ememe Mawu do go eye wòva kpe wò gota Mawu le gota yi ke nye gbɔgbɔme ƒe akpa dzia, akpɔ be ne ewɔe nyuia, aku drɔ̃e nyuie eye ne ewɔe gbegblẽa, aku drɔ̃e gbegblẽ. Eye ɣeaɖewoɣia, menye be ewɔe nyuie aku drɔ̃e nyuie o. Ɣeaɖewoɣi hã nu yi ke ava dzɔ wò hlɔ̃talã alo wò hlɔ̃tase alo wò hlɔ̃tagbɔgbɔ alo wò hlɔ̃tamawu yi ke nye wò Mawu yi ke ɖo wò ɖa, wò se yi ke kplɔ wò vɛa, aɖee fia wò to aʋawɔwɔ aɖe me. Eya ta edrɔ̃e kukuwo vovovovo kple woƒe gɔmeɖeɖe. Abe le kpɔɖeŋu me, ame aɖe be yeku drɔ̃e be afɔkpa ɖeka le afɔ na ye alo yedo afɔkpa ɖeka kɔ zɔzɔm. Ne ènya ame aɖe yi ke mese edrɔ̃e ma gɔme oa, aɖe egɔme gbegblẽ. Evɔa taflatse edrɔ̃e ma enye drɔ̃e yi ke nye drɔ̃e baɖa. Eyi ta ne woku edrɔ̃e ma le mía tɔgbuiwo ƒe nunya nua, womelina drɔ̃e ma ne ame enumake o. Edze be nàyi ava li edrɔ̃e ma ne kɔkɔli alo mía mama aɖukpo. Ava li drɔ̃e ma nɛ le afi ma gbã alo ayi ɖe ekɔ babakɔ yi ke nye kɔ tsitsi gbɔ ayi ava li edrɔ̃e ma le afi ma gbã hafi agbɔ ava aƒeme. Hafi ame yi ke nènya be enye gbɔgbɔmeme, ame yi ke le gbɔgbɔmedɔwɔnawo mea, èkpɔ be eƒe gbɔgbɔmenuwɔnawo sɔna kple dekɔnua, ali edrɔ̃e ma nɛ. Eye mekɔ mɔnukpɔkpɔ ya edo agbe fie na mía tɔgbui ame ne tsi agbe azu ma. Meblibɔ no ɖa. Ali drɔe mawo ne ameawo eyi ke woafia wò afɔɖoƒe amatsi yi ke woado no nale. Ale edrɔe ma ƒe gɔmeɖeɖe ŋkeke nenie edrɔe ma a, a manifest. Yevuwo be a manifest alo ŋkeke nenie edrɔe ma ava eme. Ye nye gaƒoƒo yi ke ame yawo woafia wò alo kɔnu yawo woafia wò yi ke nawɔ. Ta ne mi be drɔe kukua le emɔ bubu nu, edrɔe kuku nye ŋugbledede ku ɖe nu yi ke nèdi be yeava zu eŋu alo nu yi ke nèdi be yeava wɔ le etsɔme ŋu. Nu ka yɔna ye hã be edrɔe kuku alo ŋutega ƒe drɔe kuku. Eye le akpa ma hã, míekuna edrɔe vovovovowo abe le kpɔɖeŋu me, ame aɖewo kuna drɔe be le eƒe atɔ̃ alo ƒe ewo yawo yi ke gbɔna la, medi be mava zu afɔkpawɔla gã. Eya míegblɔna be amea edrɔe kum le ŋugbledede me ku ɖe etsɔ ŋu. Eha enye ŋutilã ƒe drɔe kuku. Ta drɔe kukua va ma ɖe ha ame eve yi ke nye gbɔgbɔme ƒe drɔe kuku yi ke míemlɔna míaƒe zãbawo dzi eye Mawu kpakple eƒe gbɔgbɔwo yi ke wòde asi edɔ ya na wo alo wòde dɔ ya asi na woa be woaɖee afia mí. Ye nye le akpa ma edrɔe ƒe gbɔgbɔme ƒe akpa dzie ma. Ke edrɔe hã míegakuna drɔe le gbɔgbɔme eye wòvana le ŋutilã me. Le kpɔɖeŋu me, ame aɖe mlɔ anyi koa wòkpɔ le eƒe edrɔe me be eŋufɔku aɖe dzɔ alo afɔku aɖe dzɔ. Eyi ke ame ma ewɔna ɖe ese kple ɖoɖowo alo dekɔnu kple ƒe esewo dzi ta atse nɔna nu na ame mawo. Ta atse yi ke le nu na ame ma ewɔnɛ be ne gblɔ nya koa alo nu yi ke wòkpɔ le gbɔgbɔ me yi ke nye drɔe wòku koa edzɔna enumake. Ke nu kae dzɔna le akpa ma? Liʋilili vana le edrɔe ma ƒe kuku ƒe akpa dzi be ame yawo la wozuna gbɔgbɔ vɔ̃ ƒe amewo alo wozuna nugbegblẽwɔlawo le míaƒe ŋkuta. Ta edrɔe kuku kpuie koa enye ŋutega alo ŋutilã ƒe susuɖeɖe ŋugbledede alo nugblemeyiyi ku ɖe agbe ƒe viɖe nyenye ŋu le etsɔ yi ke gbɔna kpakple nukpɔkpɔ le gbɔgbɔmenutoa me alo gbedeasi xɔxɔ tso Mawu gbɔ. Mawu kple eƒe gbɔgbɔ yiwo wòde asi edɔ na alo wòde dɔ asi na eyae míxɔna gbedeasi tso wo gbɔ ku ɖe mía ŋutɔ, míaƒe ƒomeawo, míaƒe veliawo, míaƒe dukɔ alo míaƒe tokɔwo gbɔ ɖe etsɔ ta. Eye nye le akpa ma. Ke nu kae míewɔna alo aleke wòyinae? Megblɔ do ŋgɔ be ne eku drɔe baɖa ayi ɖe kɔkɔli dzi eyi ke ava ali drɔea. Eye ne eku drɔe baɖa ne via ava ali drɔe baɖa ne kɔkɔlia, ne eyina mado afɔkpa o. Azɔ tẽe ne ne ku drɔe baɖa koa, ma aɖo dze kple ame aɖe ko azɔ tẽe maƒo nu na ame aɖe ko ayi kɔkɔli dzi ado ago nɛ azigbɔzi etɔ̃. Ne do ago nɛ zigbɔzi etɔ̃ koa, ke atsɔ enyawo aɖe nɛ edrɔe ya ne ku. Ale medzi be neva eme o ke eɖe edzi nɛ ko etrɔ gbɔ. Nenema ke ne eku edrɔe yi ke wònye edrɔe nyuie, ne ekpɔ be drɔe ya yeku, ne edzi be neva eme na yea, nu kae nawɔ? Adzi anyitsi akɔkɔ ɖe wò asiƒome, asi yi ke nèkɔ wɔna dɔ, akpa ŋgɔ alo adze ŋgɔ ɣetsoƒe. Ne dze ŋgɔ ɣetsoƒea, agblɔ woƒe emevava ƒe gbedodoɖa ɖe anyitsi ma dzi aɖuɖɔe le wò asime zi gbɔ zi etɔ̃. Ke edrɔe yi ke nèkua ava eme nu. Nenema ke ne edzi be edrɔe yi ke yeku wònye edrɔe baɖa, ne edzi be neva eme hã, nenema ke nàwɔe ema. Gake ye wòzu be le xexe ya me, míawo katã ƒio le denyigba ya dzi, míedzina nu nyui ta nyemexɔe se be ame aɖeke alɔ̃ be edrɔe baɖa yi ke yekua neva eme na yewo. Eya ta ne míagblɔ kpuie koa, le gaƒoƒo ya mea, míanɔ gbesɔsɔ anya edrɔe yi ke míeku eye míanya ame yi ke míali edrɔe ma na. Fifia mía gbɔgbɔmedɔwɔlawo alo ame yiwo ke enu mɔm dze gbɔgbɔmedɔwɔwɔ ŋu alo gegem ɖe gbɔgbɔmedɔwɔwɔ me fia, míesugbɔ. Gake ame yiwo yi ke le gbesɔsɔ Yi nɔ ame aɖe te srɔ̃ nu hafi woɖe asi wo ŋu alo wokpɔ be afi yi ke nèsrɔ̃ nu va ɖoe fia, edze be wò hã nàyi edzi atu wò nunya, ama wò nunya kple dukɔa kpe ɖoa, mesugbɔ o. Eya ta ne èli drɔ̃e ne ame mawo tɔgbea, nu yi ke anye nu nyui na wòa, ava zu barasu nɔ. Eya ta edrɔ̃e kuku kple eƒe gɔmeɖeɖea, alee nèku drɔ̃ea, menye nenema gɔmeɖeɖea nɔna ema o. Abe le kpɔɖeŋu me, ewɔe maku drɔ̃e be taflatse tɔnye aɖe nɔnye aɖe manya be anɔ nu ɖum hafi ta mawɔe ale eku drɔ̃e be yi de afɔ nugodo me le wò drɔ̃e me alo le yeƒe drɔ̃e mea, yeƒe afɔ ge dze nugodo me alo nugodo le enu bliba. Le ŋutilãme ƒe akpa dzia, nugodoa enye ŋunyɔnu gake le gbɔgbɔme ƒe akpa dzia, menye ŋunyɔnue ma o. Le gbɔgbɔme ƒe akpa dzia, edroe ma nèkua, efia be le madidi ma, nu nyui aɖe ava sɔ kpli wò alo asɔ ta kpli wò alo nu nyui aɖe adze aƒe na wò. Nyui aɖe atso gowo katã dzi ava ƒo. Ta ne edroe ma yi ke nèva li ne ame yi ke memɔ ŋu dze gbɔgbɔme ƒe dɔwɔnawo alo gbɔgbɔ ƒe dɔwɔna ŋu o, agblɔ na wò be edroe ma nye nu baɖa ta va yeawɔ nu ale, va yeawɔ nu ale, ava do amatsi aɖe nu yi ke wòaklɔ nu nyui ma ɖa. Gake ne èli drɔ̃e ma ne ame yi ke tsi le gbɔgbɔ me, ame yi ke mɔ ŋu dze dekɔnua ŋu, ame yi ke wɔna dekɔnu ƒe dɔ le nyateƒe ma, afia wò afɔɖoƒe, ana wò dzime ɖeɖi yi ke nàgbɔ dzi ɖi akpɔ drɔ̃e ma ƒe mevava. Nenema ke le ŋutilã me hã, míaƒe drɔ̃e kukuwo, ne yi ke nèdi be yeava zu emɔtɔla gã alo yedi be yeava zu ʋukula gã alo be yeazu afɔkpawɔla gã alo yeazu agbledela gã eye ke ame yi ke nèkɔ enya ma kɔ ɖo dze na, amea metsi le nunya me o ta aɖe dzi ƒo na wò. Aɖe dzi ƒo na wò eye edzi yi ke wòaɖe le ƒowòa, wò se be nànye agbledela eya ƒe drɔ̃e nèkuna. Gake ame magblɔ be ale wò dzedzeme la, ate ava zu esenyala ta heyina ewɔ ese alo nàyi ese nyalawo ƒe suku. Ke ne va yi afi ma, mava dze edzi na wò. Tataflatse ne eŋe dua. Makɔ mɔnukpɔkpɔ ya agblɔ be mina míasrɔ̃ nu aku ɖe nuwo katã ŋu. Mía ame yawo alo mía egbetɔwo alo mía ame yiwo yi ke gegem ɖe hume fia, gegem ɖe dekɔnua me fia, mina míasrɔ̃e, míanyae. Míaƒe ame tsitsiwo yi ke le hume, woada asi ɖe abɔta na mí, ada asi ɖe ta na mí, aɖe asi mía ŋu be míayi míawɔ dɔ, míaɖe amewo tso teteɖeanyi me. Ke boŋ manye be míawoe ava ɖe amewo tso ablɔɖe me akɔ de teteɖeanyi me o. Elabe ne wòdzɔ nenema, nu yi ke nye nuteƒewo, nyateƒewo, nuɖoanyiawo, eyi ke menyi o gake sue aɖe yi ke míenya míebuna be míenya wo katã ta, míava wɔ nu gbegblẽ, míava ɖe edrɔ̃ewo gɔme ɖe bubu, míava wɔ nu bubuwo ne amewo. Míekɔ mɔnukpɔkpɔ ya ada akpe ne eŋedua, ada akpe ne ʋemetsitsiwo, ada akpe ne míaƒe fiawo be woawoe le dɔ nyui wɔm be ʋedua natsi. Woakɔ mɔnukpɔkpɔ ya ke ada akpe manyagblɔ ne Eʋenyigba TV eye matsɔ egbe ado ne Back to Africa Movement kple eƒe ametsitsiwo katã be miawoe le dɔ nyuiwo wɔm eye miawoe le dɔ nyuiwo wɔm. Akpe na mi. Miawo vi miawo zu mekplɔtɔ. Nugloze ne mi yewoake ɖe ŋunyea, miake ɖe ŋunye le Nugloze Gomaɖa Facebook alo Back to Africa Movement. Eye nenema ke nye kaƒomɔ dzesie nye 024 3 888 009. Ye hã nye WhatsApp number ema alo 054 98 74 114. Gake ne edzi be yeayɔm míanɔ edze ɖom ma, ke ayɔm le 053 53 68 197. Akpe, míeda akpe manyagblɔ ne eʋedua, míawoe le dɔ dzi.